Y esaki ta e momento pa mi desea bo un feliz mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe memey di siman, djerason dia 8 di juli. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di brinda hunto cu bo y hunto cu mi colega stima Sio. Bon bai, Ivan. Bo sa con ta scribi Xiomara su nomber, si, no? Un disque nan ta wak na pantaya. Si? Feliz mainta, Xiomara. Feliz mainta, Ivan. Hopi bendicion na cada un di bosonan. Moro moro, sa bisa bosonan bon dia, danki pa ta hunto cu nos tur mainta. Y manera semper mi ta bisa, bisa Papa Dios danki. Si bo no a bisa ainda, awor aki ta un bon momento pa bisa danki Papa Dios pa un otro dia mas di regalo. Bendiciona abo y bo famia, pa asina aki hunto nos hiba e dia di awe. Esey ta berdad, nos ta riba un dia nobo, un dia cu Papa Dios a duna nos, e berdad ta keda corda, mainta cua bisa, djis bisa, un rato asina kende cuma bo hopi. Segun nos tata un Ave Maria tambe ta hopi bon. Pero djis bisa danki, e ta comprende bo, e ta sinti bo y e ta duna bo energia. Y dunele of pidié e bo sa e guia pa e dia, pa kalke situacion ku bo ta den, e e carga esaki pa bo y guia bo den e forma korekto. Sa mi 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 wela, mai ku ta wak nos, mai Ah semper, mai, felis dia mai. Mai semper ta bisa nos ku semper tu mainta Bo bisa danki, bo ta agradecido. Y ora di drenta sali casa, ami ta haci esaki anto, mi ta bisa tur hende mester hacié, pero mi ta bisa Papa Dios, laga mi sali y drenta bek, haya mi famia feliz y contento y nos sali y drenta bek feliz y contento. Anto esei semper mi ta pidi y e bendicion manera mi ta bisa no pa mi so, pero pa full famia y abo tambe por haci tur mainta. E bira un ritual, Ivan. Doctor Mainta bo ta duna danki, pero pidié di biaha pa e bendishon di e dia di awe. Exactamente, y e bendishon tambe pa tur esnan cu ta necesidad, mester di dje, esnan cu ta malo, pa nos economia, pa tur cos, pa, pa, pa nos por sigui guia y mantene e isla bunita aki dushi y bendishona. Ban bisa tambe pabia na tur esnan cu awe ta cumpli aña. Eso. Happy birthday to you! Nos ta celebra hunto cu bo e dia di awe, e dia glorioso nos ta bisa, un otro capitulo den bo bida. Nos ta desea bo hopi, pero hopi bendishon. Bon, mientras tanto, tur loke tur hende ta papia ta futbol. E dia aki tur hende ta papia di futbol. Kosnan ta kambia, weganan ta bira emoshonante. Pabien, ayera ta tin un tremendo wega, mi a gusta e wega demasiado hopi mes, e wega di di Argentina. Tabata hopi emoshonante. A pesar ku tin tur e konan ku bo ta skucha riba retnan sosial, pero ami ta djis enjoy e wega riba su mes. Masha masha great mes i nos naradornan mi ta kere awe Gilmar ta lanta sin stem di di tantu emoshon, pero hopi nice, hopi nice. Prome kaba e wega di Brazil tambe ku Egypt tambe ta ta uno ku a lanta hopi emoshon. Esei ta ta un mi ta kere kasi nan haya ata e kurason despues Argentina si bo no hayele ya. Bo a bira malo si, pi nan a bai cas pica, pasobra nan ta un di e teamnan ban pone favorito, preferi di hopi hopi hende. Si, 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 Y si. ya ora nan a kere cu nan ta ta bon para, bon, nan ta bisa nan ta tin dominio, e dominio a bai laga nan. Pero Mi ta atrobe. kere Brazil ta haña un fanaticada grandi atrobe ami personalmente mi ta admira nan mi ta e ta un di e teamnan cu mi ta mi ta mi ta wak pero e ta bolbe bin den con bo a lanta na cas den e generacion cu bo a lanta y bo ta sigui cune y awor aki mas estilo ken bo ta gusta con nan ta hunga y mi ta gusta con nan ta hunga. Y mi ta admira nan masha hopi. Pero antes mi sa si di bo ta corda ta tin un pelea sea bo ta Brasil o bo ta Argentina. Antes na Aruba ta manera dos team nei. Si, Ta mi esun no cu mi ta tur hende comprende tin pero fanetica anyway o bo ta cada ken. Brasil o bo ta Argentina. Enton mi ta corda esey na casa enton pesey mi sa nan ta e dos grandenan cu hopi hende ta gusta. Exactamente. Pero atrobe mi ta admira un team pa forma con e ta hunga. Mesco awor aki mi ta admira Senegal. E grupo de e parti africano Senegal, bo tin Costa de Marfil, Ivory Coast tambe cu a demostra un tremendo forma di hunga futbol. Pero mas tanto mi ta mi ta wak con nan a progresa a traves di añanan cu ami ta wak futbol. Anto. No, ami desde chikito mi a lanta Wak den un ekipo cuna di mes, futbol. wak un ekipo mes, un ekipo di Merca. Wak con nan a cuminsa Tanto aña atras e wakonan ta progresando y awoki nos tin un y nos tin un awor aki cu ta Corsou cu ta biniendo cu ta awo e mi e prome simia cu era plame ta awo nan a cuminsa e tin cu tuma su su añanan di pa participa pa haya Esey ta experiencia. cos cu nos ta orguyoso di nan mi si ta keda bisa orguyoso so nan a pone nos tur biba cu emocion di alegria nos a unifica tres islanan ami ta duna nan danki p'esey y pa e next cu ta bisa atrobe cu nos por. Tin bida i salú nos wak e next World Cup ku nan lo ta den atrobe, pero then again nos ta nos bo sa esei ta e kos, e deporte ta supos di unifiká i ami ta bisa atrobe e ta saka tur bo emoshonnan, alegria i esei pa mi ta e parti mas mas bunita di tur e weganan ku nos ta wak, di tur e partidonan ku ta ta gana i hunga bon, ta e e union, ta e emoshon ku bo ta biba kuné, anto esei mi ta mi ta Mi ta haya esei algo hopi bunita di berdad cu e ta unifica doesn't matter ken bo ta kico lo bo ta e ta e momento ey bo ta conoce union. Y naturalmente bo ta papia di union pero cuanto di di nos hendenan mes ta keda na rabia cu otro cu pelea ta un wega e ta si bo ke mama gai percura ora nan mama gai di bo tambe pa bo djis tume ta un wega y no rabia tin hopi rabiamento. Tin konan ku ta sosodé ku I ta simplemente ta wega shownan i no ta abo ta hunga den e team tampoco e team no ta di bo tampoco ke men. Mi no ta kere bo tin dos plaki sin team mi wele ta bisa den bo kabe pa sinta pleita bringa pa koe loko ke men. No way. Exactamente. Ban biba ke emocion esaki ta e ultimo nos bisa last lap di futbol ban biba ke emocion aki nan. Si awe mi ainda wak e berdad e last lap a yega awe ta un dia liber ta manera laf e ora no ora ta dia liber asina aki ata ki ora tin wega no te mañan. Te mañan tin wega atrobe ke men awe ta un dia di rust pa tur hende. Bon, pero e esnan tambe comunidad di Colombia tambe, tambe ta Colombia. tin, tambe ta ta tin otro tristesa mas, pero then again, that's football, esei ta football. Nan hasi bon si, no? Nan hasi hopi bon pa nan yega te e nannan. Sigur, sigur. Bon, den otro informacionnan, loke cu ami di mi parti tin, loke cu mi ta gusta masha hopi ta informacion di tempo. Te cu ayera marduga un or nos ta tin menasa di un ola tropical cu ta biniendo. E ola tropical aki lo mester a bin cu bastante awa y tambe cu actividad di lamper cu strena. Y mas ainda, wak, cada un dia, dos dia tin un ola tropical ta pasa bani nos. Pero su actividadnan ta concentra sea na costa di Venezuela, den Venezuela, of e actividadnan ta tuma lugar riba lama, parti nort riba Puerto Rico, Santo Domingo, ke sera. Pero esun particular cu ta yegando den curso di dia di mayan cu Dios ke, of den curso mas laat awe pa mayan, su actividadnan tabata rond di hopi cerca, anto hopi mas cerca di e isla di Aruba, Corsou y Boneiru, di cual Corsou y Boneiru lo sinti e yobida aki un poco mas fuerte prome, despues e ta hala kita un tiki, Aruba lo haya tambe un poco actividad di yobida mañan cu djeske, cual ta mas cu bon bini. Pero awe meinta seis or henter e panorama aki a desolve. Ke men e tempo aki a caba na nada y e ta bira solamente un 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 ola tropical cu lo pasa sin ningun mucho actividad pa nos hisa. Manera cu mi ta haci e produccion nos ta trahele delanta, nos no ta live cu ta haci esey, pero semper tin cambionan, p'esey mi ta bis'e na cuminsamento semper tin cambio di tempo y e ora mi mester a transforma tur loke cu mi a bisa den grafico pa asina ki nos duna informacion pasobra mi ta keda haña e sentido di responsabilidad bo ta dunando informacion pakico bai duna un informacion cu no ta cuadra. Anto e ora ei bo tin cu haci algo pa asina ki hendenan por catch y bisa cu bo sa e tempo aki no ta balido mas. Pero esei nos ta haci ora cu bo wak e informacion di tempo. Si bo ta cla? Ban pe. Nos ta cla? Laga nos ban wak pa tempo. Nos ta cla, Tyson? Nos ta cla, Tyson. Laga nos ban pa tempo, nos wak kico ta kico y nos ta back di Secret cu mucho mas. Pone riba screen. Solo a sali awe meinta binti pasa di seis, awe ta djerason, ocho di juli, y esaki ta e pronostico di nos tempo durante e prome 12 oranan di dia. The Specialist, situa den Cayena Mall, ta presenta Pronostico di Tempo. Ta spera awe ku forsa di bientu ta duru i ta varia entre 42 pa 58 kilometer pa ora. Tin un ola tropikal ku ta aserkando nos region. Esaki ta hasi ku nos tin un dia ku nos atmósfera por ta poko instabil entre solo nublá i kalor. Solo ta baha awe dies minüt pasá di shete. I esaki ta e pronóstiko pa nos tempo pa awenochi i ta bálido entre seis or i diesdos or mei anochi. Miéntras poko poko nos ta drenta den e temporada mas aktivo di horkan, laga nos tira un bista riba desaroyonan aktivo. Un ola tropikal den Atlántiko Sentral ta moviendo ku un spit konstante di 28 kilometer pa ora den direkshon di Karibe. Te na e momento aki e ta situá algo mas ku 725 kilometer oost di Aruba. Miéntras e ola tropikal aki ya a drenta region di Karibe i e ta sigui move west. Ta premirá ku e ola aki lo yega region di Aruba e djaweps aki 9 di yüli den oranan di mainta. Loke nos por spera ta un periodo di yobida, chèns pa efekto di lamper ku strena, algun di nan por zona fuerte dor di distansia. Biento ta duro i lamá por bira un poko mas bruto. Ta importante pa tene kuenta ku esaki no ta un tormenta òf un horkan tropikal. E ta djis un kondishon di tempu ku ta normal pa e temporada, pero e por trese un tempu aktivo di durashon kòrtiku miéntras e ta pasa bai i nos tempu por keda instabil te rònt di djabièrnè. NOAA ta informá ku na e momento aki no tin ningun disturbio den desaroyo di e tempu tropikal pa region di Nort Amérika, Amérika Sentral, den Golfo di Merka, Lamá Karibe i Oseano Atlántiko te na kosta di Afrika. Laga nos tira un bista riba e pronóstiko di tempu pa e djaweps aki den dia, kaminda nos situashon di tempu ta vulnerabel ku por tin un periodo di yobida, un chèns pa efekto di lamper ku strena, bientu por ta duro i lamá por bira un poko mas bruto debí na un ola tropikal ku ta pasando. I ku esaki nos ta sera nos informashon di tempu. Pa mas informashon, sigui Meteo, kaminda nan ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te na e siguiente presentashon di Nos Tempo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bo a sinti mi falta? Bo, presentador favorito di Arubin Sense t'ei atrobe. Boso ta kla pa nos aktualisashonnan? A kaba di yega Sagrada Madre. Sensia ekológiko. I mi no ta gaña bo. Esaki ta kambia e vibe di kualkier lugá. Asina bo ta sinti nan. Wak e bunita presentashonnan di nos kosmos. Literalmente bo ta haña tur kos na Aruba Incense. Aruba Incense no ta djis un spiritual shop. I ya bo sa, Aruba Incense ta warda bo. Ai si, lag'é hunga bai gol, pero wak pa bo ta bon prepará. Wak e kara ei, ha! Pampers Swaddlers, e mihó protekshon pa bo baby. Òmbo dushi, kómodo, ku Pampers Swaddlers. No lubidá e wipes! Y asina nos ta cuminsa nos entrevista di awe cu nos invitado bibo y directo for di oficina di turismo di Aruba. Ta pesey nos ta cuminsa cu ban serio su campaña shona Scavenger Hunt pasobra nos ta conversa tambe cu Dargelin awe mainta pa nos sa un poco mas di e actividadnan cu tin di Ban Serio. Sí, bon dia, bon dia. Danki bia mas ku nos por ta kinanan ku bosnan. Awe nos ta papia over di Ban Serio i tambe pa e temporada di vakansi, pa e muchanan ku ta keda na Aruba ku nan por tin algu pa hasi tambe durante di vakansi. Esei ta hopi leuk, Darlene, ku e bosnan ta kis pa hasi konan leuk ku muchanan. Pasobra por ta no ta tur mayornan tin e fondo, tin e plaka pa hinka nan den un kèmp, otronan pa bai biaha, anto tin ta keda just na kas. Sí, eigenlijk nos a stimula e campnan tambe pa nan tambe dun mee pasobra nan por gana premio pa e camp mes y pa e muchanan. Dus nos ta cuminsa for dje sinku di juli e ta bay on te cu dje seis di augustus, dus e no ta un dia so ni dos dia, pero ta henter e periodo di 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 vakantie cu tur hende cu lo desea pa participa por participa. Y e ta completamente gratis tambe. Wow, berdad Arlene? Berdad, berdad. Awor cu e mayornan cu ta wak awor aki por haci pa inscribi nan yu? Bon, nos tin nos website cu ta banserioaruba dot com. E riba nan nos ta bay tin tur informacion desde dje sinku di juli. Dus no por wak awor ki ta solamente ta wak cu e ta na caminda. Pero dia dje sinku nos ta bay on caminda cu nos ta pone tur informacion. Bo ta registra e riba nan. E preguntanan ta bay bin riba un Google Sheet, dus hopi facil. Bo no mester kab'é den un solo biaha, dus bo por kuminsá kuné, anto bo a bisa si bo ta bisa oke e wikènt kinan bo ta hasi un parti, e otro wikènt bo ta hasi otro parti, e kontestanan ta keda riba e sheet, anto bo ta sigui kuné e siguiente siman. Dus e ta kompletamente gratis, bo ta registrá, bo ta bai pone un nòmber kreativo pa bo grupo, anto asina e nannan tambe na momento ku bo kla ku bo submit e sheet, e form, Nos ta risibí esaki, anto e ora na final nos ta kuminsá kuné. Eigenlijk nos ta kuminsá e ora pa wak ken ta esnan ku a kompletá tur e preguntanan, anto e ora nos ta invitá nan pa un evenemento i nan ta haña nan premio. Esaki ta lokual nos lo haya e momento ku nos bai riba e website? Eksaktamente, esaki ta e website mes, bo ta mira tambe e fecha i ku e ta na kaminda, anto ku diesinku di yüli, bo bisa despues di diesdos ora di mardugá, E momento enanan ya caba bo ta bay mira tur e preguntanan of e informacion tambe pa eigenlijk bo bay explora hunto cu Mayla cu Ricky. Anto esaki ta parti leuk so full famia por yuda no? Den esaki Exactamente. ta algo cu tur tur full famia por yuda esnan e muchanan cu ta participa. Si, nos ta yama e scavenger hunt 4.0 pasobra esaki ta di cuater aña cu nos ta haciendo e Tur aña ku diferente pregunta, diferente parti di Aruba tambe ku bo por bishita. E biakinan nos a ampli'é un tiki mas entre ful e isla. Dus eigenlijk di San Nicolas, Oranjestad, Paradera, nos tin Nort i tambe mas ku klaro nos tin Savaneta e biakinan tambe. Dus e ta e ta algu ku nos ta tende tur aña di e famianan tambe kon leuk nan ta pasa ku nan famia ku e muchanan edukativo ku nan ta siña kosnan nobo i aña pasá e preguntanan tabata hopi challenging. Aña pasá nos tabatin bintiseis pregunta. Wow! I aña aki kuantu pregunta bo tin? E aña aki nan nos hasi un tiki ménos, e aña aki nan nos tin mas o ménos un diestres pregunta pero ku dies stòp. Ok. Sí. Pero e ta e ta algu ku muchanan tin ku bai buska. Sí. Nan tin ku bai, p'esei e yama scavenger hunt, nan tin nan tin ku hasi nan investigashon. Korekto, p'esei tambe e grupo nos ta stimulá tambe pa bo tin. mínimo un mucha bou di 12 aña, anto ora bo tin e mayornan, bo por tin primonan grandi, bo por traha hasta un grupo di dos famia. Nos ta pidi pa e famianan ku registrá ta entre 4 ku 5, pasobra e premionan tambe ta pa famianan entre 4 ku 5. Dus ban bisa dinners, weekend stay. Dus nos ta hopi contento tambe ku tur e partnersnan ku ta forma parti di scavenger hunt tur aña hunto ku nos. Anto esakinan ta bai ta premionan pa famia, dus no pa e mucha so, pa boso comprende, ta pesey ta leuk pa full e grupo, e famia doet mee, pasobra ta premio pa famia, tanto esey ta algo bunita den e temporada di vakantie ku bosonan ta hasi konan ku famianan por hasi hunto, pero riba dje gana premionan ku ta full famia lo beneficia y disfruta di djele. Sí, y nan tambe por disfruta tambe di e parti caminda cu como nos residentenan por disfruta un tiki over di local cu turistanan tambe ta eigenlijk disfruta di dje. Nos tin tambe actividadnan cu nan por dumi. Dus tin diferente tipo di premio, enton nos ta echt sumamente agradecido pa tur e partnersnan cu ta dumi cu nos e aña akinan un biaha mas. Awor Darlene, e pregunta ta, E parti di e scavenger hunt ki e ta boso tin di cuatro aña boso hacié, boso tin hende cu ta yuda boso pa hinke trahe den otro of boso tur ta brainstorm con nos ta bay trahela? No, esaki ta echt un internal scavenger hunt ke men nos mes cu diferente di nos coleganan nos ta sinta, nos ta brainstorm pa nos wak tambe di locual cu nos a haci añanan anterior pa nos no tin e mesun preguntanan, pa nos haci un tiki mas leuk pasobra nos tin famianan cu ta dumi tur aña. Ke men tur aña desde e prome biaha ku nos a kuminsá ku scavenger hunt, tur aña nan ta e di nobo, por lo menos mas o menos un seis famia, e ta sumamente great pa skucha nan tambe, e feedback ku nan ta duna nos i pa asina tambe nos ta eigenlijk mehorá tambe, no? Tur aña, manera aña pasá nan a bisa nos ku si ku e nos ta usa e My Aruba app prome, Pero dor ku e ta algu ku nos no tabata usa hopi pa lokalnan, ku e ta mas tantu pa turista, e lokalnan ta bisa nos ora ku bo a mester nan ta den parke, tin bia bo no tin internet, dus e ora nan no por mira kiko e pregunta tabata ta, anto asina nos a bin kambia di kita for di e app bai riba e ora un Google Sheet ku ta hopi mas fásil ku nan por traha kuné. Ke mei asina tambe nos ta bai segun ku e famianan tambe duna nos feedback di lokual ku ta bai bon, ku no ta bai asina bon, anto e ora ku nos ta Bo mester dreche y nos ta mehor'é pa anan por disfrutá mas eigenlijk di e actividad aki nan. Nos tin tambe ganador di aña pasá? Nos tin, sí, nos tin ganador di aña pasá, mane aña pasá nos tabata tin mas o menos un 23 famia cu a completá tur pregunta, imaginá bo tur e preguntanan, nan a completá nan tur, anto e ora locual cu nos ta haci cu na final nos ta invitá tur esnan cu a completá Invitá nan pa un evenemento kòrtiku chikito, anto e ora asina nos ta eigenlijk selebrá huntu i yama nan danki tambe, no, ku nan ta forma parti di e scavenger hunt, pasobra nos ta sigui hasié pa nan tambe. Segun nos tin parti di imágen ku esaki tuma lugar ta bo wak kon leuk esaki ta ta, pa boso nan wak e ambiente ta ful rònt di scavenger hunt akinan ku abo tambe por partisipá, bo tin tempu pasobra ta dia diesinko ta bai on, ke ban wak e parti akinan. Dos Choquitos! Last minute idea! Acto Criollo! Dragons United! Ami, mi ruman i mi tata. Mama, primo. Mi ruman a bai, mi ruman esaki a bai, mi primo a bai, mi tanchi a bai. Het was heel leuk. We gingen basically door heel Aruba en sommige plekken waren moeilijk om te doen. Bibliotheek nos mester a busca un buki di Compa Nancy y nos mester a busca un otro buki cu nan a skibi e number. Nos a haci e puzzel na Escuela di Arte. Pa wak ki wega di bòrchi tin. Nos a bisa kon nan ta yama e cinnamon rolls tabata yama citrol antes. Bas. Serio scavenger hunt. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Wow, hopi leuk esaki ta ke muchanan mes ta konta nan eksperiencia, kiko tabata dificil, kiko tabata facil pa nan, ta hopi leuk y atrobe bosonan ta bolbe bai haci esaki pa full famia. Un iniciativa hopi bunita di bosonan, anto mi ta kere ku esaki ta unda bo ta unifica, mi ta kere hopi den union y traha hunto den un team como famia pa logra bo sa. Pa logra haya tur e contestanan, pero pa participa hunto, e ta algo hopi nice cu boso nan hinca den otro. Sí, nos ta purba tambe di bo sa e parti tambe di locual cu Bansero ta para p'e ta educa, pero tambe pa tres famianan hunto bek, manera nos ta bisa. Nos tur ta sumamente druk, e mayornan ta druk cu nan trabao, muchanan ta bay scol henter aña, anto ora asina aki di un manera nan por yega bek hunto y haci algo hopi leuk durante di vakantie y tambe gana premio. Esey ta sumamente great tambe. E aña kinanan nos tin tambe di parti di Bansero nos ta bay tin algun goodiesnan di scol. Nos a busca tambe pen cu potlood, dus den e goodie bag di esnan tambe cu Partisipá tambe nan ta bay haña esaki. Dus mas ku klaro nos ta purba di hasi nos bèst tambe pa sigui stimulá e muchanan ku edukashon ta importante, na manera tambe ku nan ta trata nan mayornan tambe ta importante, ku rèspèt i otro no, muchanan ku muchanan, hóben ku hóben ku otro, e tambe ta importante ku nan ta sigui duna otro rèspèt i tambe stimulá otro pa sigui eduká otro. I e scavenger hunt aki ta netamente tur kos tin di haber ku Aruba. De todo un poco manera pa cay bisa Darlene, no solamente esey, pa siña muchanan respet, disciplina, pa siña nan tambe parti di historia di Aruba cu ta hopi importante, conoce loke ta di nos, por ehempel tur loke ta endemico cu ta di nos, nos bestianan, nos matanan, dus mi ta imagina cu e ta basta amplio den e materia ey. Si, corecto, nos tin preguntanan di, ban bisa flora y fauna tambe, nos tin preguntanan di nos patriotismo, nos edificionan, dus ta bay tin diferente pregunta pa Nan por no solamente wak ariba abou, pero wak tambe di tur ángulo unda nan mester eigenlijk haña e kontestanan, no, pa e preguntanan. Dus riba nos Facebook page awor aki nan tambe nos tin algun informashon di nos bestianan di lamá, manera e zeeapel, e strea di lamá, dikon e ta importante pa protehá nan i no ban bisa piki nan ora ku bo wak nan den awa pasobra nan ta nan ta pa un propósito. Dus riba nos Facebook page aktualmente òf Instagram tambe bo ta mira E diferente informashonnan ku nos ta pone eigenlijk durante aña, ora ku nos ta kuminsá ku karnaval, nos ta sigui ku kampamentu, anto ora kinan nos ta bisa nos ta preparando pa scavenger hunt, pero nos no ta keda sin sigui stimulá òf eduká, konsientisá nos hendenan pa nan sa kiko ta e parti di protekshon di nos medio ambiente. I vooral pakiko e ta wòrdu protegí, no? Paso hopi biaha e tin, bo sa ami ta semper bisa un hende ora ku un ko no mag, pakiko e no mag. Exactamente. Anto e tin su motibonan bo bisa Darlene i esei resientemente mi ta kombersá ku un piskadó, mi ta bis'é bo sa nos mester tin hopi reglanan pasobra tur pais tin el, ainda nos no tin di e tantu ei, pero si nos no tin regla pa protegé varios espesienan aki binti, trinta aña no tin nan mas. Exacto. Pasobra nan ta den peligro di extinshon kaba. I esei por ta hopi hende no ta komprendé. Bo sa, ora ku bo ta abuse e system, vooral e parti akuátiko, e parti marino, bo ta bai wak e sla despues, e ta pasá faktura nos ta bisa. Anto esaki ta kono ku nos, nos hendenan tin ku kuminsá protehá nos espesie meskos nos matanan. Si nos no mustra e rèspèt aki na Darlene, e bishitante tampoko lo tene pa nos. Bo ta bisa ta, nan ta wak kon anos ta bai om. Ku nos naturalesa nan tambe ta bai om kuné. Sí, kada flora i fauna tambe tin nan parti di nan ekosistema ku nan mester eksistí. Meskos ku nos komo hende tambe ta den e ekosistema, pero nos tin ku forma parti tambe di e parti di protekshon i demostrá tambe e rèspèt na e flora i fauna, pasobra esei ta lokual ta hasi Aruba bunita tambe. Klaro. E ora dia diesinko nos ta on? Dia diesinko nos ta kuminsá. Nos ta enkurashá tur persona eigentlik pa Prepará i bai riba nos website banserioaruba dot com e nan nos ta bai tin tur informashon mas ku klaro tambe riba nos Facebook page i Instagram kaminda ku nos ta bai tin mas informashon te ku dieseis di augustus bo por hasi riba bo mesun tempu e ta kompletamente gratis bin ku un nòmber hopi kreativo i nos ta spera ku bosnan disfrutá e aña kinan un bia mas. I den famia ban hasi esaki uno grandi un bes mas. Hopi danki Darlene. Nos ta hopi contento cu di berdad ata ta pensa hasta riba nos muchanan den e temporada di vakantie pa di cuatro aña caba nan ta hacié y full famia por participa anto gratis. Probecha di esaki cu yen di premio pa full full famia. Aki rato ora nos ta bek nos ta tin mucho mas pao. Sinku di juli te dieseis di augustus. Ban Serio, un inisiativa di Aruba Tourism. One moment, one dream, 'cause it's that time. Let's go! Let's go, we the champions. Hey, it's the World Cup time. It's the World Cup time. 'Cause this is the World Cup. Put your flags up in the air. Put your hands up in the air. Put your flags up, 'cause this is the World Cup. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Acá ainda me zoia. Esta dushi mainta. Nos ta meimei di siman djarason. Nos ta continua cu mucho mas. Y nos tin e parti interesante cu mi sa cu bo ta gusta wak tambe, pasobra e ta importante den nos bida. Con nos ta nutrici nos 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 curpa pa nos tin un bon y biba saludabel. Ban wak e un rato Rene Wild cu nos nutricion. Nos mainta Bo Salud, bo sa bo seccion favorito di Nos Mainta, caminda nos ta papia di salud, baha peso, musculatura, biba largo, suplemento, etcetera, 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 etcetera. Ok, wak. Bo a cuminsa baha peso na prome instante door cu bo a baha caloria, ora bo a kita aros, batata, pan, bla, bla, bla. Bo a kita gebak, mangel, bolo, bla, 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 bla. Dus na cuminsamento bo ta bai baha peso pasobra e calorianan a disminuí. Dus bo a bisa e prome stap cu bo a dal cu ta un bon stap ta elimina tur carbohidrato, etcetera. Fine, great. Op un gegeven moment, manera bo wak e kilonan a cuminsa bira menos, bo tin cu bai adapta. i shock bo metabolismo. Bo ta add carbohidrato pero tiki so, anto nunca meinta, ok, nunca pan, papa, ya, pastel si cu e papa mes pero año, nada, niun carbohidrato nunca meinta. Merdia bo ta cuminsa pone, por ehempel bo ta midi un shen gram di batata dushi, un mitad cup di aros, un mitad cup di quinoa. Anto bo ta kuminsá hasi esei, anto bo ta bole midi wak kon ta bayendo. Si mester ei mas, bo ta pone un tiki mas, pero preferibel nunka hariña meinta ni ora di bai drumi. Den kuminsamentu hasi e kambio ta bai ta difisil, mi ta komprendé, pero si bo insistí, bo kurpa ta adaptá atrobe. Meskos ku hendenan ku bebe kòfi ku suku pa semper te ora ku nan a sa ku ta un desaster si bo bebe kòfi ku suku, Ok, nan saka e suku, e prome bia e ta koe ta marga, ke ta smak malu, bla bla bla. Once nan a adapta i kustuma, bo por duna nan un kofi ku suku, nan ta skupi afo di fis ke ta smak. Dikon? Pasobra bo kurpu a adapta. No lubida asina, bo kurpu ta adapta masha lie mes. Pues, ta p'esei ta importante pa bo midi. Bo bai riba un programa di baha peso, bai un kaminda òf buska un balans ku ta lesa bluetooth via bo telefon, bo por midi tur kos. Musculatura, awa, proteina, vet, masa muscular y bo mes por track loke bo mes ta haciendo pa bo sa sigur cu bo ta haci un cos. Alright, dus atrobe si bo a bay riba un programanan cu ta elimina carbohidrato e ta bon pero bo no por hacié pa mucho largo, bo tin di introduci bek carbohidrato pero poco poco y esunnan bon. Dus no pasta, no pan, ok, no e macaroni, no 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 no, batata dushi, yuca herbí, yams, barley, ok, aros blanco por, pero purba dos tres bes pa siman so, anto resto mas tanto e carbohidratonan compleho. Busca complex carbs, please, ChatGPT, complex carbs, ram, ta sali un rei, esey ta rei cu bo por come mas. Complex carbs ta drenta bo sanger slow. Bo ta haña chèns di kumé. Simple carbs, aros blanku, batata blanku, pan blanku ta drenta bo suku, bo sorry, bo sanger lié i bo ta haña chèns di kime. Esei e diferensia entre nan dos. Ta p'esei supuestamente esunnan bruin, batata dushi no ta bruin, pero ta kai bou di bruin, bou di volkoren òf òf karbohidratonan kompleho, ta esunnan mas mihó ku tin. I asina ei tambe keda midi, keda midi pa bo sa unda bo ta. Danki pa wak nos i otro siman nos ta atrobe den Nos Mainta Bo Salud. Danki na Rene, nos nutricionista di cas tambe Rene tur siman ta duna bo miho consehonan kico tur pa bo haci, come saludabel, haci actividad fisico shona nos a bisa cu ta bay man den man, no por bay sin un sin otro, tur dos mester ta hunto y expertonan den tur nos segmentonan tur siman ta aki den den nos mainta pa conta bo manera Rene Welt. Pa awe mainta mi kier invita bo pa hunto nos join un Ka yonki nana, mi ta bisa mi ta admir'el pa loke el a bin ta hasi. Pa cuatro aña caba, el a cuminsa cu segmentonan cu e ta hiba bou di e nomber di humildad, pero pa yuda. E ta hasi hopi cos riba su mes, no? Riba su mes e ta yuda hopi hende na Aruba. Y e no ta haciele pa haya ningun recompensa, ningun nada. E ta haciele di curason y el a bin ta haciele atrobe. Bou di e tema di humildad. Awe nos ta felicitele cu cuatro aña ke ta bin ta haci esaki. Jason, danki pa compaña nos den nos mainta aki den mes. Bo a conta cuatro aña pasa pakico bo a cuminsa haci tur e conan aki cu bo ta yuda hopi hende cu bo a cuminsa cu bo sa un acto di humildad y awe Bo ta yudando asina hopi hende pa medio di social media, di actonan teme hasta voluntario cu bo ta bo ta volunteer pa yuda hopi hende. Contami un poco di esaki Feliz Mainta. Bon dia Xiomara, bon dia mi nomber ta Jason Tromp un bes mas. E programa aki a cuminsa na aña 2022, osea cuatro aña y osea Anteayer manda mi a bisa Xiomara cu el a haci el a worde haci cuatro aña. Mi tabata prome riba Facebook, osea mi a cuminsa cu Johnny Habibe, en paz descanse, cu a yuda mi tambe crece pa bay na mi conseho bay dilanti, pero e no ta mas cu nos. Despues mi a bin cu Xiomara, mi sa Xiomara ta acorda na aña 2003 mi a bin cu prome biaha akinan, y despues mi a bay cu. Tio George, si bo conoce tambe GLW Foundation, mi ta riba Facebook y awor ke mi ta riba TikTok. Contame un poco di tur loke bo a bin ta haci den e cuatro añanan aki. E loke mi a bin haci ta prome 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 mi a bin trece mensahenan positivo. Tur djaluna of djamars ora hende lanta mane mi a splica den otro programa mi ta trece un mensahe positivo riba e page riba Facebook Humildad. Despues mi a bin pa yuda mi a yuda Tio George, den cualke evento mi ta mi ta graba, mi ta graba e video, edit e video, paga hende pa edit e video y pa asina e por spread full rond di Aruba pa hende por cuminsa yuda. Anto di di tres ta yuda e muchanan osea ora di Pasco. Y na juli tambe, sorry, na juli Si Dios kier, Dios na mi forsa, mi ta yuda muchanan ku diesinko muchanan ku ta hasi skol. Wow! Anto Jesus aki bo ta hasi full full riba bo mes. Riba mi mes, pasobra mi ke aklará kos ku no tin un hende ta back mi up, osea ta Dios Tata Poderoso e ta hasi riba mi mes. Mi ta traha duro, anto e plaka ku mi ta pone tur un banda un banda, te ora e yega fin di luna mi ta bolbe kumpra kosnan pa muchanan. Wow! I kon bo ta hasi yega por ehèmpel na e muchanan? Kon bo ta hisa di skol òf di hendenan ku e muchanan ei ègt mester? Mi ta komuniká ku Tio George, GLW Foundation, e ta wak pasobra no tur hende bo sa. Bo ta bisa ami mester tas pero bo no sa si bèrdat e mester e mester si òf no. Nos e ta bai chèkè anto e ta esun ku ta duna el. E ta zòrg pa esun ku duna el. Esei ta algo hopi bunita, Jessica, bo a bin ta hasi i vooral tambe fin di aña ku tambe bo ta hasi otro akto di humildat. Kiko presis bo ta hasi fin di aña tambe? Fin di aña, aña pasá mi ta kòrda mi ta na e programa di Nos Mainta Ivan. Mi a konta ku mi a regalá koi hunga pa mucha muhé i koi hunga pa mucha hòmber. Esei tabata mi tambe pa duna GLA Foundation pa nan regalá e muchanan ku no por tin, no, osea e mama i tata no por afford pa kumpra regalo pa nan. Mi ta duna nan un detayito. Esey ta algo hopi bunita, Jason. E aña aki mi ta zorg poco mas. Osea, dor cu e aña pasa la bin unexpected. Na november mi a pensa esey, anto e no bin, e no a bira hopi. Mi a trece dies unexpected den e programa. Pero aña aki mi ta zorg mi trece mas, e bira mas grandi. Esey ta algo hopi bunita, Jason, cu no ta hopi hende ta coy di nan, di nan placa cu nan ta traha duro p'e pone un banda pa yuda otro hende. Esaki casi bo no ta wak mas. E ta realidad, chona. Rara vez bo ta un hende ta bisa for di mi cen, Mi ta bai saka yuda hende. Hopi biaha nan ta buska por ehèmpel hendenan ku por duna algu, nan por a sponsor, pero den kaso di Jason mi ta gosa asina hopi pasobra ta riba su mes di su kurason e ta hasi esaki i ta kuantu hende bo tini ku lo ta hasiendo esaki? Masha poko i nos tin ku di bèrdat elogia bo i felisitá bo pa loke bo ta hasi. Anto resientemente bo a kuminsá un otro programa pa motivá i yuda esnan ku ta batayá kontra kanser, Jason. E no e programa mi a yuda osea mi ta yudando un persona osea dor ku e programa di humildad ta ora hende ta aserka mi osea nan ta bin bisa mi si mi por komo ta splika pa graba un video osea mane Bea Shanrasmijn osea ta mi amigo su mama osea mi ta bezig ta grabando un video osea p'e pasobra e ta na Colombia awokinan luchando ku kanser anto bo sa ku E placa no ta yega pa como e nan anto ami ta esun cu ta bay graba e video nan ta mi mes ta grab'e mi ta pone hende graba mi mi mes ta pone hende edit'e mi ta post'e riba Facebook pa mi ta pag'el e bus pa e spread full rond di Aruba pa e por yega na e personanan pa asina nan por como que nan por haci un donation pa riba su cuenta asina e por logra su tratamentonan riba Colombia. Esey tambe mi ta yuda ora hende mester mane mi a bisa den evento cu hende mane e mucha mi a lubida su nomber con e ta ma ma graba un video tambe si nan hopi hende haci donacion via e cuenta ey pasobra nan por papia mane nan por pone riba nan Facebook pero Facebook Facebook di nan por ta e friendnan so por wak pero si ami bay graba un video mi ta paga pa un haci propaganda e ta bay full rond Aruba pesey mi ta bista yudante. E dia 12 di juli Bea Shendra Smith bai tin un barbecue. El mi lo bai post riba mi programa di humildad tambe ki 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 dia lo ta dia 12 y unda pa pasa buskele. Pa tur hende yudele pasobra ta netamente pa su salud e ta luchando hopi hopi duro. Y no ta facil. No y y hopi hende ta pensa ora bo ta malo bo tin e forsa pa bai lucha tambe contra di un sistema cu tin cu yuda bo, pero e sistema no ta cana un, dos, tres, bo ta haya ayudo. Y tanten ke e no ta hayando ayudo, e no por warda. Salud un cos, bo no por hunga cune ni warda, shona. Bo no por bis'el, na mi warda te ki dia mi ta bay haya mi seguro general yuda mi. E no ta bay. Anto p'esey e ta yanando, luchando pa su salud, memey di tur su, abo sa cu ora bo ta malo, cuanto cos bo ta sinti pareu, no? E emocion, loke ta pasa den bo cabes. Anto lucha contra cancer no ta algo facil, shona. Anto mentally pa bo bai lucha ariba dje pa bo por haya placa, pa bo por paga bo tratamento ta un otro lucha cu ta exhausting. Anto p'esey nos na Aruba por yud'é dor di cumpra cuminda di dje, el a bin kid'é na nos tambe ta suporte di curason y ta p'esey Jason mi ta contento cu abo tambe ta un otro hende mas cu ta yud'ele e mester hopi hende yud'é pasobra nos tur sa cu tratamento, cuido medico, uno cu bo ta haci ta kina of den exterior e ta costa placa. I e no tin e forsa pa hasi esaki. E tin ku awor aki purba di lucha pa e mehorá, pa e recover di su tratamentu, pa e por sigui. Kon mas esnan ku ta wak awor aki por join bo, por yuda bo, Jason? Por ta tin hende ta bisa bo sa, mi ke yuda Jason ku algu pa Jason por yuda otro hendenan ku mester. Vooral awor ki bo a papia di dos kos, e rekoudamentu di fondo pa nos yuda Juffrouw Rasmijn, pero tambe muchanan di skol ku un disa aki bo ta bai buska tas etcetera pa nan. Kiko esnan ku ta wak awor aki por hasi pa pa yuda bo? Por ta tin hende ta bisa mi ke yuda Jason. Den e banda ei mi ta un tiki fasioso no. Den e banda ei mi ta pasa tin bia pa Jelway Foundation, mi ta mi ta bisa nan tuma kontak kuné, so e tin mas e foundation pa yuda. Dies mi mensahe, dies di mi parti ta, di mi kurason loke mi ta hasi mi mi ta mi ta dis pa pueblo di Aruba dise follow mi programa, follow mi programa e dos programanan ku mi tin. Y y like nan y sigue si nan ke yuda mi por no ta un problema pero mi lo nan cumpra regalo pa mucha nan mes di nan cumpra regalo pa mucha. No, mi no ta pa pidi placa, mi no ta nada di Bo no esey. kier nada di esey. Nada di placa. Por ehempel, de tas, no tin hende si nan por cumpra tas of material di school, esey tambe lo yuda. Si, esey no ta un problema. Si nan cumpra e trece, esey no ta un problema, pero bo placa si mi no ta, de banda mi no ta acepta. Jason, dicon, dis un pregunta mi ta kere nos haci bo tambe, cuatro, tres aña pasa, dicon bo a dicidi di haci esaki? Dicon bo a cuminsa cu esaki? El a el a cuminsa pasobra el a bin un idea cu el a bin di mi mes, no? Ora mi ta traha na trabou, el ta traha si cu el a bin di mi mes di mi di mi cabes, mi a bisa mi haci el a wak con e ta bay. Tin biaha tin su ups and downs, no ta facil, pasobra mi ta traha. Tin biaha mi ta laga e programa cay un tiki, pero mi ta mi ta bek, mi ta bek. No ta facil, pasobra no ta facil bo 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 bay traha anto ser esèn, anto tur dia ta den e social media. Bo bo mes ta wak ku ta wokinan bek nan kumsa tur dia bek riba e e programa. Pero Pero e ta. financieramente tambe dor ku e ta bin di bo kurason. Korekto. Di bo entrada, e ta algo ku poko hende ta hasi. Esei tambe tiki tiki bo ta, manera bo a menshona rato pasá, bo ta pone plaka tur luna un banda pa bo por make it happen. Korekto. Hopi hende lo puntra nan mes, dikon Jason ta hasi koi? E ta bin di kurason, no? E no ta, e no ta kos ku, komo mi ta splika bo ku. Wanneer un mester mi ta pidi placa na e ta bini di corazon. Osea e ta e ta haci mi felis ora mi yuda un hende. No, y pa hopi hende sa no, cu hopi biaha esnan cu tin hopi no ta yuda. Anto ta net esnan cu ta traha duro, cu no tin dje hopi, ey ta esunnan cu ta saca y ta yuda. Y esey ta bo caso. Cu abo ta haci di corazon y atrobe e no ta pidi un hende donations ni nada. Di dje mes e ta sali cumpra cono cu e mester, por ehempel pa yuda e muchanan. Tantu pa bai skol bek, pero tambe temporada di di fin di aña. E ta algo hopi bunita Jason ku bo ta hasi i p'esei mi ta bisa ohalá mas hende, nos tin mas hende manera abo riba e pida baranka aki ku por yuda otro hendenan. Korekto, korekto. I mi tin mi ta riba TikTok awoki tambe. E dia mi ta kòrda mi bin na 2023 mi tabata riba Facebook awo mi ta riba TikTok nan. U kon kiko nan tin skibi pa haya bo persona pa nan follow bo? Riba TikTok ta Humildad nuebe dos cuatro pero e nan ta bai keda aparece constantemente y na Facebook ta Humildad. E nan esey nan tin ku pone nan ta haya bo. Humildad ta haya riba Facebook pero riba TikTok ta Humildad nuebe dos cuatro. Y nan por nan por follow bo, esey tambe ta yuda bo, esey ta un otro forma di yuda bo, no? Si, dus follow mi, sigui y share. E con mi ta pidi hende ta ora mi ta pone un un algo, share pa otro hende tambe por wak asina tambe nan por yuda. Ora di un evento, donation, bo sa manera e caso di Bea Shon Rasmijn, si nan share y mas hende por wak tambe. P'esei Juffrouw Rasmijn kina ta e next project cu nos tin cu ta hopi hopi cerca ora aki pa nos yud'e pa e por paga su tratamentonan. Cu e ta pasando duro door di un lucha atrobe contra cancer. Shona si abo cerca di bo of leu awa cu hende ta lucha contra cancer, bo sa caba con duro e ta. Anto mas ainda pa bo tin otro extra preocupacion con mi ta paga e tratamento e ta algo hopi duro. Ban yude shona door di cumpra barbecue, door di cumpra tur locual cu nan tin pa ofrece pasobra tur e placa e ta bay netamente pa yudele cu su salud den exterior. No, ainda E no a haya e ayudo full necesario manera mester. E tin azv, e ta un ciudadano di Aruba, pero e cos no ta bay un dos tres, mi ta kere cu mayoria di boso sa caba. Ke men pa awor aki loke e mester mas urgente ta e fondonan pa e por paga su tratamento. Y via di bo persona cu ta bus tur e videonan, via di bo persona Jason cu ta yudele den e parti enanan, pa tur hende por bo sa. Si bo ta cumpra cualkier cos di come, warda esey, bin pan yuda e juffrouw Rasmijn kinan cu mester hopi mas di djele. Correcto. Si nos tur por yuda manera cu un florin, bo sa, dies florin ke cone of cumpra e barbecue mes dia diesdos di juli, el a poste riba, m'a poste riba Humildad e flyers di. Djadomingo awe ta? Correcto. M'a poste, anto y nan bo por, bo por yama. Ke kon of si bo ke yuda ku algo ke kon e tambe mane sper'e galiña sin ta yun problema bo por yama e number na nan a pone riba e flyers di Bea Shandra Smee ta hopi apresia. Claro, tur tiki ta yuda y atrobe e no mester ta placa, si bo ta bisa bo tin issues ku placa ta fine, pero si bo ke cumpra por ehemplo e cahanan di cerbes di galiña anto yudele esey tambe ta meegenomen, so asina tambe bo ta yuda y bo sa ki ta bunita? Bo copia e guy ki Jesus su style, di e humildad ke tini pa yuda otronan, ke ta sali for di su curason, e no ta hacié pa haya ningun reconocimento, niun merito, nada. E no ta pidi nada a cambio, simplemente e ta haciele di su curason. Y mi ta kere cu anochi ora bo drumi Jason, bo ta drumi bon, pasobra bo sa cu bo ta yuda un prohimo I mi mi ta kere ku esei ta kos ku bo no por kumpra den bida. Drumi ku un konsenshi limpi i ku un kurason kontentu ta kos ku bo no por kumpra den bida. Asina mes. Esei ta korekto. Danki Jason. Atrobe rapidamente una pa nan follow bo. Follow mi riba TikTok, Humildad dos tres cuatro. I na Facebook Humildad. And that's it. I bo ta kuminsá follow i share tur su postnan tambe. Korektamente korekto. I dia diesdos di juli Ban yuda Bea Shendra Smith. I Bea Shendra Smith, no give up. Dios ta ku bo. Claro cu si, mi tambe a bis'el, Dios ta cu bo. Caminda bo forsa caba, E ta tuma over. I mas ainda atrobe, tur esnan cu ta yudando e, Dios ta bendiciona abo tambe cu ta yud'é. Pasobra bo sa, bida ta dal buelta. Bo no sa nunca unda abo lo por ta mañan i den ki situacion bo por haya bo. Haci bon i e resto atrobe, Papa Dios mes ta yuda bo pa haya bo recompensa. Pa ora aki, nos ta agradeci Jason y aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Mane woke lo ta bisa, Ha, papi un saki sorpresa tin p'e. Papa, bo sa tog? Pampers Swaddlers, e miho protekshon pa bo baby. Ki ora ku ta, unda ku ta, ku Pampers Swaddlers. No lubida e wipes! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. I'm really excited! Where he dove and did this. I'm gonna probably break out one of these. Together. Bebeto. Together. Juntos. Together. Together. Juntos! And just remember, it's football, not soccer. Telaruba, bo kanal ofisial pa FIFA binti binti seis. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Feel it, got everything you need it. Now bring it like you mean it, just like you mean it. Dale, olvida lo que vale. Juega como tú sabes, como tú sabes. Energy's contagious, you know. And it never fails. No, no. No one's getting tired. I know. You got that fire. Hey, yo, dream a little higher. Let's go, let's go. Interesante ta e conversacionnan cu bo ta tende a traves di nos mainta. Hopi bunita mes. Aki rato nos tin mas pa bo, por mientras tanto nos ke entretene bo cu un tremendo cancion. Rocco Franken hunto cu Freddy Rasta bin cu un bunita produccion cu ta hiba e titulo Mi Razon. Bo wak esaki. Abo ta E di con mi ta sinti mi na cas. Bo aire puro ta na mi paz y tranquilidad. Abo ta inspira mi tur dia di nobo pa comparti, convivi, stima y biba bon cu otro. Bo autenticidad. Bo diversidad, bo hende na su humildad ta yena mi cu orguyo y dignidad. ta leu fo'i cas. Ta na Aruba mi ta sinti na paz. Ese Aruba ta pega den mi curason, den mi curason. Oh, oh. Ta aki m'a siña tur loke mi sa. Amor y respet na prome lugar. Aruba ta pega den mi curason, den mi curason. Bo ta mi hogar, bo ta brinda siguridad, bo ta fomenta amabilidad, bo ta mi felicidad. Ay, ay, Aruba. Si un dia lama me seca, riba bo suela mi ke keda. Ay, Aruba. Ay, ay, te na mi ultimo rosea, riba bo suela mi ke keda. Ay, Aruba, dushi tera. Ay, Aruba, mi suela. E isla ku a proklamá nos storia promé ku nos a bib'é, a yama nos di dje. Ta konosé kada skina di nos sonrisa, ta iluminá nos sombra riba e horizonte. Awo ta nos turno pa protehá e paraiso ku ta nos kas, Aruba, di nos pa stima, di nos pa balorá. Y nos ta back pa continua despues di e bonita cancion Mi Razon. Bonita, bonita cancion. Vez en cuando pa bo sinta scuchele e ta trece cosnan bonita ropi recuerdo como ta mucha. Hopi di e weganan ku kiniki nos por a wak nan den e video ku no ta ei mas, pero ta kosnan ku nos ta sigui motivá nos nos chikitinnan pa pa eksperensiá. Si ku haña nan pa kumpra sigur bo tin ku buska nan tambe mi kurva. Pero nos ta nèt e momento pa nos por kombersá ku un persona ku ta traha hopi ku hóbennan i mi ta sigur e tin hopi story pa konta nos aki ku e dies minüt ku nos ta kombersá un rato aki ta bira hopi kòrtiku. Pero ta un placer di tine hunto cu mi. Glenda Gil. Con bai Glenda? Bon, bon dia Ivan, ami ta bon. Abo tambe? Ai, masha dushi mes. E bo mes abo ta bo hendenan nechi asina aki bunita, ta cla pa. No tin nada mas importante cu salud, no? Exactamente. Glenda, bo ta haciendo hopi, bo ta yuda nos hopi nan hopi como un trahador social. Bo ta wak mee hopi situacionnan cu tin biaha e hobennan mes no por yuda, pero asina nan ta lantando na cas. Kon bo ta enfrentando e mundu aki despues ku bo a profeshonalisá bo mes den e den e parti sosial aki? Mi ta kere nos a ora mi a kumsa tabata na 78 na nos a kumsa ku stage. Nos a lanta dos biaha, dos grupo di hubentut den bario di Nort. Nos a lanta e edat ta diestres kusa pa 24 aña. I tabata tin hopi interes. E hobennan tabata, nos a reuní, nos a dura kasi sinku aña, pasobra si bo bisa diestres pa diesocho aña nan a kumsa kaba skol, anto nan a kumsa bai traha. Keme bo ta pèrdè nan, nan ta bai Hulanda. Anto e ora nos a kaba, despues nos a bolbe kumsa un otro grupo, e yama Union Hubentut, e otro ta yama Hubentut Uní, e otro Union Hubentut. Tambe sinku aña. Mi por bisa ku e hóbennan ei tabata bin reunionnan, nos tabata organisá huntu yen di aktividat, nan tabata tei presente. E nos a hasi speurtocht unda nos a hasi herfstmuziek, nos a hasi zeepolo, nos a hasi bustrips, vakansi, kampen. E bisa sin chansa tin biaha kuatroshen pa sinkoshen hóben di ful Aruba. E tabata hopi biaha un éksito. Dus tabata manda tur djabièrnè tabata nan ta bin. E Despues mi a sigui ku trabou di hende grandi, esei tambe tabata un trabou di nos a kumsa ku bini bini na nort, tambe tabata algu ku ta haya shen hende, ke men e tabata hopi bon. E asina tambe nos a sigui ku mas trabou, nos a hasi redakshon, nos a hasi rekouda fondo. Aha, anto e ora nos a bin, ora ku nos a sigui akinan, bo ta bisa awor ku mi ta trahando atrobe komo presidente di Asosiashon Trabou di Hubentut, un kos ku ta stroba e trabou Ta e e come iPad cu cu celular tele celular. Aha. Y tin como ta mira así? Con es con asina? E cosa ta kibrando nos hobennan of pa nan nan ta henter dia bezig cune nan no tin e cosa ta atrae nan distrae nan e ta e ta como un adiccion anto Mi no sa kon pa kibra e kos, pasobra ora bo invitá nan pa nan no tin, nan ta sintá nan ta ke telefon. Nan, bo sa esei ta nan wega, dus huntu. Anto mi ta bisa e e bo no ta haya e hóbennan mas manera ántes, ku e smak, ku e ánimo, osea nan ta pendiente di nan selular, pendiente di kiko, kon nan a manda kos. E bo sa ku otro paisnan a kumsa kita e kos ei fe di muchanan no, dus manera nan ta bisando ke, anto ora bo ta henter dia sinta ke kos ei no, ami ta pensa e ta hasi nan manera kansa, fada, ora nan kaba un rato ku nan debe bai kome, nan ta manera nan no ta bon ku nan mes. Dus Glenda ta sinti esei ta e reto mas grandi ku bo tin awor aki, anto ora bo bisa nan tende oke nos ta bai hasi algo, tur hende warda nan selular, E ta manera algo hopi duro pa nan, no? Pasobra ta algo ku nan mester ta pendiente di dje. Dus einan mi ta mira ku, i mi no sa kon jefrounan ta na skolnan, den edu enseñansa, den edukashon, ku e aspekto ei. Anto mayornan mes ta, nan ta bisa nan, bo ta yama nan tres kuater bia prome nan hasi algo, e ta un tiki difisil. Dus e ami ta hena el a bira manera un apatia, e no tin interes, anto e ta. Glenda sa a chèns di kombersá ku Mas hendenan ku ta den e vèlt pa pa sinti kon por yuda i kiko ta nan opinion? Nan opinion tambe ta bisa ku nan tambe ta sinta den skolnan ku por ehemplo ku ora nan ta hasi lès bo ta kere ku nan ta haya computer lès mientras tanto bo ta kere nan ta bezig pero nan ta bezig ku nan ta kore kambia kos nan ta bezig ku otro kos. Dus nan ta hopi rapido den e asunto di e bo por bisa di devices, di di computer. Anto keme ora ku juffrouw bin wak, nan ta para hari pero ta nan ta les nan ta hasi, nan ta bezig. Keme nan ta wise den e koi. Di otro banda mi ta haya hobennan, dor ku nan tin e konosimento di e digital, kosnan digital, nan por yuda otro hende hopi bon kuné. Anto esei nos ta usando awo ku nan por yuda nos grandinan kuné. Bo sa, anto e ora ei nos bisa, nan, i nan ta bon, nan por splika e grandinan riba e kos ei, no? Anto e einan nos tin ku bai pa laga nan usa nan talento, Usa nan talento pa nan por yuda. algo So, ami ta positivo. bisa hoben, tur hoben eigenlijk ta bon. E hopi bia nan ta papia malu di hoben, pero bo por bisa ta un porsentahe chikito. I hopi bia e porsentahe chikito bo tin ku puntra bo mes dikon. Hopi bia mi ta defende hoben pasobra dikon? Hopi bia nan a lanta den un situashon e tata no ta ei of e mama ta traha dòbel trabou, hopi trabou, su so na kas, kiko ta hasi no? Einan, anto einan ta e e reto pa e hoben por sigui biba. Un bia nos a bai den prizon, nos a bai bishita, nos ta den Komishon Nashonal di Derechonan di Mucha, nos a bai haya un chèns pa bishita prizon. Anto ami tende mi ta kòrda kuma papia ta tin manera diesnuebe hoben será. Anto ora bo puntra nan kiko ta kiko ta kos, nan ta bisa nan falta nan tata. E nan a yora, nan falta nan tata. Anto eigenlijk nan mucha hòmbernan por splika bo Dikon nan alma ta bashí? Pa ken nan mester ta nan mester hasi algu? No tata no t'ei. Òf e tata ta bezig ku un otro famia ku ta e ta e ta preokupá mas, e ta karg'é mas. Anto nan nan kurason, nan alma ta bashí. Anto ami ta bisa semper, tata ta hopi importante, ounke ku por ta a kibra, a separá, a divorsiá, E tata mester t'ei. Anto e e mama sigur. I bo ta haya tambe si e mama no t'ei, e komunikashon hopi bia den hoben tambe ta fayando. Esei tambe bo ta mira den un otro fundashon ku einan tambe bo ta haya ku e mama su ròl ta hopi importante. Ke men mi ta bisa tur mucha ta lanta bon, ta nos adultonan tin e tarea i e deber di eduká nan bon, tuma tempu, skucha nan, sinti nan sentimento, manera awor aki mi sta papia hopi ku nan over di e asuntu di di bo sa uso di devices, kosnan di computer, ipad, telefon, nos tin ku bai papia hopi ku nan, pasobra si bo no tin tempu pa papia ta. Na e momento ke ta manera un sentimento bo ta karga awa hiba lama, bo no ta mira un solushon i e teknologia ta keda avansá. Manera por bo mes bo ta bisa tende ban hunga foli no tin interés nan ban hasi algo si bo ta bai den bus ku nan tur ta ku nan celular bo sa ami ta bisa wak pas wak rond wak Aruba wak kiko bo Bo sa puntra kiko puntra nan mi wak na kaminda nan ta bisa no bo sa mi wak no i bo i komprende. einan Te men awor aki nos mes ta bisa ten nos tin ku bai den parti deportivo, mane i bisa nan ki ta hasi bon trabou ku e parti deportivo, so ora nan ta big, si nan ta hasiendo wega, bo no ta nan no ta bezig ku nan celular. Ke men nos ke hinka manera e hende grandinan ku hobennan huntu, anto nan hasi manera fòli huntu den team. Pero kon e hende grandinan mes ta mira esei? E hende grandinan. Pasobra tambe bo ta bo sa mucha rabo sushi. No. Moe di bisa no, Bon. e palabranan di nos grandinan den temponan. E hende grandinan Kon nan ta. E hende grandinan hopi biaha ta bisa en berdad e muchanan tin ta bisa hopi bon, nan ta stima nan, esei ta un punto, pero hopi biaha e muchanan aki dor ku nan lanta muchu i hopi biaha mayornan ta traha bo no ta eduka nan di bisa bon dia, bon tardi, Kosnan básiko. bon nochi, masha danki, anto wak hende den nan wowo. No, no bon nochi. Anto, ami mes ta experiencia cu bo ta bay un caminda bisa, bon dia hoben, con bay? Bon dia hoben. Exacto. Anto mi ta bisa, pero ta ki ta pasando? Dus e habilidadnan social ey ta bay perdi. Anto ken ta ken ta esun cu ta fayando? Ta nos adultonan. Tin momento bo ta, mi ta experiencia bay cualkier lugar, Bo ta haña e hobennan ku ta bisa bo bon dia, anto e ora bo ta wow, m'a haña un. Bo sa, e ta, e ta, e ta hasi un impakto mesora i mi ta komprendé Glenda di bia ku kon e detayenan simpel aki, yama bon dia ora bo drenta, mi nòmber ta tal, ku ken mi por papia, kon mi ta presentá mi mes, detayenan e ta bayendo pèrdí. Kosnan básiko, básiko. Anto hopi biaha bo ta ripará den tereno laboral tambe bo ta ripará ku E actitud pa trabou, no? Dus cu nan ke trabou mas facil, locual bo ta bisa ami nan ke gana placa liher, a nos a lucha prome cu bo a yega te ki nan. Nan y nan no ta wanta hopi na un trabou, dus ta door cu nan ke crece rapido, pero bo pa bo crece bo mester pasa den procesonan. Anto e coy nos tin cu siña nan tene pasenshi, trankilidad. Si un hende a bay con nan ta mesora quit. Anto e kos ei no ta bon. Ke men, tin kosnan ku nos tin, e básiko mi no sa ta kon nos tin, nos tin ku bai traha riba eseinan. Dus ku tuma tempu pa bo me, bo sa, e e kon pa bisa bon dia, kon pa bisa bon tardi. Pero boso tin un plan di akshon kon bo ta Sí, nos traha? ta, nos ta Asosiashon Trabou di Hubentud, nos ta konsiente di tur i tambe tin e e e fa manera bo ta tene hopi salud mental. Ami ta bisa hopi biaha salud mental ei ta e parti di e Kon tur e situashon ta bai, no? Manera bo ta ripará tambe tin hopi kos skondí, no? Manera ku por ta nan a wòrdu violá, nan a wòrdu neglishá, nan a wòrdu maltratá. Hopi bia nan bo no ta skucha nan, bo no ta tende nan. Anto a lo largo nan ta keda ku e trouma. Anto esei ta. okashoná tambe den skol, den edukashon, den nan prestashon di skol. Dus e ta hungando ròl. Hóbennan, ami ta bisa bo Ivan, mester hopi antenshon. Anto eigenlijk e ta manera bo ta bisa e ta un un trabou hopi pisá, paso kon pa bo haya nan, kon pa bo skucha nan, mester hopi mas sèn den dje tambe. Anto i deporte por ta un manera, e mi ta kere manera bo ta ripará tin tambe tin tin talento den pintamentu, tin talento den teatro, tin talento den baile, e nan nos tin ku, anto e hóbennan ei por ta mester yuda otro hóben, pasobra anan ta catch mas lihe ke hóben, anos ya a bira un edat, pero anan por link mas, anto einan nos tin ku usa e lidernan ei pa nan por sigui ku e hóbennan ku ta biniendo. Anto un otro kos, bo tin ku kumsa di chikitu. Bo no por kumsa ora nan tin diestres aña, bo tin ku kumsa ora nan tin, por ehempel, kuatro, sinku, seis, ya kaba. Anto esei UNICEF a bisa no, ora bo hinka plaka den e promé parti di e sero pa seis aña, Bo ta gana muchu mas, e invershon ei ta trese muchu mas rendimento ora nan bira grandi. Glenda, ta un placer pa conversa manera semper cu bo y semper cada mensahe ta yega un caminda. Nos tin cu sigui hacié y y bo ta ripar'é den nos comunidad, bo por drenta cualkier supermercado, drenta cualkier tienda di paña cu bo ta busca y bo ta ripara mesora con e e trato ta y cu hopi biahanan no ta di yuda bo. Bo ta bisa pakiko bo ta buska trabou i bo no ta yuda un hende ku kier haña e kos. Entonces e ta puntonan, detayenan importante. Un bon dia, un bon tardi. Ora bo ta di, ey, bon bini, nos ta kontento di wak bo, bo ta haña gana di bai bèk. Anke kos, bo haña loke bo ke, pero bo ta bai bèk. Glenda, hopi danki. I sigui ku e bunita trabou. Danki, Ivan. Mi ta spera ku nos interkambio por ta un diskushon den famianan. Exactamente. I pa nos sigui stima hoben I nos sigui guia nan unda ku nan ta. Exactamente, pasobra ta nos mes ta responsabel pa nan mes. Ja, is korekto. Hopi danki, Glenda. Masha danki, Ivan. Nos ta bai den un pausa kortiko i nos ta bek ku nos siguiente invitado. Es cuando se hará historia. Es cuando tres naciones y 16 ciudades se unirán como un solo anfitrión. 2026. La Copa Mundial de la FIFA se acerca y no podemos esperar. Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Tremendo, nos ta continua cu mucho mas. Nos tin un otro invitado cu m'a pidiele for di un luna pasa casi. Nos kier haña sa e resultado y nos a scribié den agenda di biaha. Pa nos por invit'é. Hunto ku mi, mi tin Departamento di Kultura, nos tin Lisje Provier. Lisje, mi ta hopi kontentu di wak bo bèk i bo bin ku un smile di orea pa orea manera semper. I kontentu di tin bo hunto ku nos pa nos por papia un rato. Mas o ménos un luna pasá ta tin un tremendo oportunidat kaminda boso yama hunto diferente Género di di ku tin di haber ku kultura pasobra nos ta modernisando, nos ta tur kos manera nos a papia un rato pasá ku e frou, ku e señora, tur kos ta computer awendia pero nos tin ku duna e computer informashon pa nos por tin data pa papia kuné i nos a Departamento di Kultura bin ku un bunita inisiativa Data di cultura. Con a bay cu esey? Na prome lugar bon dia Iván. Un chance di bisa bon dia. Masha danki p'e invitacion un bia mas. E encuentro a bay hopi bon. E encuentro tabata riba diestres di juni, dus casi un luna pasa. Anto inderdat nos a encontra cu ya e sector den diferente tanda di diferente tematica y disciplinanan cultural. Nos a ricibi un bishita di entre 50 cu 60 hende, cu tabata sumamente great. Mi ta contento cu e gruponan no tabata mucho grandi tampoco. Ora bo por a atende, Sí. por pa algo nobo asina ki ta poco poco. Exacto, sí. Anto e sesionnan a bay great, nos a cuminsa hunto, e tabata un sesionnan hopi sano, hopi constructivo, dus nos a haya feedback, nos a Skucha di diferente retonan ku ta nan ta eksperensiando den vèlt, ku tambe nos ke hiba huntu ku nos. I na final di e enkuentro nos tur a bira wak otro, nos ta mane, esaki ta just the beginning, e ta e inisio. E bon ku bo a tende esei, si, si, si. Si, dus awor tambe nos a sigui desaroyá, nos ta verwerk tur e data. Nos tin naturalmente nos ekipo di implementashon ku ta bezig ku e plataforma Pa asina voet, manera Ivan a menciona, e tecnologia, tur e informacion, pa nos cuminsa traha profilenan riba e website cu ta bay tin e database disponibel. Kico ta e informacion concreto cu boso saca for di e dia aki? E informacion mas concreto ta relaciona cu diferente vision, mision, definicion di e disciplinanan y tambe naturalmente e contactonan, e actornan, ken tur ta den veld. Dus e data ta diferente tipo di data. Na prome luga hopi biaha, anto enan ta unda nos kier yega, ta e parti di documentacion. Dus kiko tabata nos weganan di antes, kon bo ta hunga kiniki manera nos a skucha awor ei. Sí, dus e documentacion aki ta importante pa nos salbaguardiá konosementu kultural. Awor, nos mester identifiká ken tin e konosementu aki ku lo por yuda nos den e parti di dokumentashon. Dus esei ta ya kaba e di dos pilar. Dus e promé pilar ta e parti di dokumentashon, anto e di dos pilar ta e parti di e aktornan ku tin e e informashon pa por dokumentá. Juist, juist. Anto tin biaha bo tin ku tene kuenta pasobra tin di nan ta hende grandi, anto despues nan ta bai. Si. I ora ku e bai e historia a bai pèrdí, anto e ora ei ta tempu pa bo sa hasi esaki. Eksakto. Anto esei awor mester buska strategianan una bes ku tin un inventario di ken tur nos por entrevistá, dokumentá, ken tur tin konosementu, buska un strategia tambe pa salbaguardiá esaki di un manera digital ku awor ta tambe unda eigenlijk nos hóbennan ta ya pasa nan tempu riba dje i na un banda mi ta pensa ke si nos tin ku ku limitá esei mas pa laga nan hasi kosnan mas soshal, dus ègt kontakto ku hende, pero na otro banda mi ta pensa nos no por Bisa nan bo no mag usa tecnologia mas. Dus nos mester wak con nos ta yega na un balance tambe entre e dosnan ey y den e forma aki kisas percura cu tin mas contenido cultural, conocemento cultural na un manera tambe atractivo pa e hoben pa sigui desaroya y siña tocante di e sector Mi ta cultural. magina pa Departamento di Cultura so carga esaki ta mucho grandi. E ta e no ta bo mester tin partnersnan ku boso ta hasi esaki? Kon kon boso ta e union aki ta? Sí, naturalmente nos tin UNOCA, nos tin Kas di Kultura, nos tin Skol di Músika, nos tin nos Biblioteka Nashonal, nos tin Archivo Nashonal, dus nos tin nos partnernan stratégiko intern, pero naturalmente nos tin NGOsnan tambe ku hopi biaha tin proyektonan i ideanan super great ku nan por bini serka nos. Pidi pa sosten den e proyekto, nos por wak den ki di den ki forma nos por sostené nan. Anto naturalmente esei tambe ta forma parti di e e ròl di e database tambe ku por hasi link ku Hulanda ku nan tin fondonan mas amplio, nan por sostené proyektonan na Aruba i asina eigenlijk fasilitá un samenwerking. Anto den mesun rosea ei e motibo tambe dikon e database kultural aki a bin ta desaroyá ta pasobra nos a mira ku tin diferente inisiativa andando kaba ku ta sumamente great i lo ta great si nos por alineá esei tambe i i ya yuda otro i sostené otro den e trayektoria. Dus Den e mesun rosea nos ta desaroyando y preparando pa un Plan Cultural Nacional 2035, cu e ora ey ya nos por alinea un vision, mision, metanan y e ora ey tambe identifica ken ta e actornan cu ta bay yuda logra e metanan y tuma e accionnan pa por logra e metanan aki cu nos a stipula pa 2035. Bo tin mas rosea? Sí. Bo tin mas? Suficiente. Suficiente rosea pa sigui. Mi ta curioso pa sa, den e hendenan cu a bin, e cincuenta y pico hendenan cu ta tey, semper tin un tipo di parti cultural cu ta bin dilanti. Kico bin mas dilanti e dia cu a bisa, wow, boso no a pens'e asina? E tabata varia pa kada disiplina. Dus si mi mira den e disiplina di arte visual, einan tabata bin hopi, ya, retonan relashoná ku kon nos por bende arte, kon nos por ègt. E parti di industria kreativo a bin hopi dilanti, sí. I esaki nos ta mira ta un tópiko ku ta bin dilanti den vários, ya, disiplina. Dus no solamente den arte visual, pero den músika, teatro, baile, literatura, den diferente disiplina e tópiko di industria kreativo ta bin dilanti. Banda dje esaki tambe a bin hopi dilanti e parti di e media. Dus kon nos por dokumentá mas, traha short film, hasi kosnan mas digital, ku ainda tin e parti di e konosementu di herensia. I naturalmente edukashon kultural semper ta un tópiko ku ta keda bin dilanti. I danki Dios nos ta bezig tambe ku un inventario di edukashon kultural ku ta andando riba e skolnan. Dus pa wak den skol preparatorio, primario, sekundario. Wak kiko tur nan ta ofresé di ya, kunst en cultuureducatie. Anto e ora ei wak kiko nan mester, kon nos por yuda nan, kon nos por link kisas NGO's nan, dus esnan ku ta traha mas den e parti di edukashon kultural i di arte den non-formeel i informeel ku ta pafó di skol formal. Anto wak kon nos por link eseinan na otro pa asina fasilitá Edukashon kultural pa nos E hobennan. fasilitá nan tambe, pasobra tin hopi, manera ku bo ta bisa, e NGO's-nan aki, nan tambe ta gebrek na sierto material, plaka, tur e kosnan aki. Anto hasiendo esaki por hasi e banda hopi mas hanchi pa logra kosnan ku bo ke logra. Sigur ku si. Anto awor ya nos ta nos ta sigui skucha, sigui wak, ok, evaluá a base di loke nos a skucha, a base di e retonan, kiko nos por yuda kuné vanuit Departamento di Kultura, kiko no ta den nos, ya, den nos man, pero ku nos por fasilitá otro organisashonnan sí pa trèk aan de bèl van hey, esaki ta algu sumamente importante, kon nos por kolaborá i yuda otro pa logra e metanan ku nos tin. Boso ta tin e promé, boso tin hopi bon data ku boso a haña pa esaki awor e di dos. Ta bai bin algo? Sigur ku si. Dus awor naturalmente nos tin e vakansi. Nos ta na e etapa di awor ku nos a hasi, nos a identifiká e mishon, vishon, scherpe aan un tiki aksisnan i metanan. Identifiká prioridatnan tambe, anto esaki nos hasié a base di e temanan di e disiplinanan. Awor e siguiente etapa lo ta a base di, nos ta yama nan beleidsclusters, ku ta kuido di herensia kultural, edukashon kultural, digitalisashon i inovashon den e sektor kultural i e industria ekonómiko. den e sektor kreativo kultural. Anto esaki lo ta e kuater tematikanan ku ta sigui. Dus a base di e data ku nos a haña den e seshon di dia diestres, nos ta bai analisá esaki, evaluá esaki i forma mishonnan, vishonnan, akshonnan i metanan pa e kuater tematikanan aki i lo bin bèk ku esaki eind augustus, sèptèmber, pasobra nos tin ku evaluá ku nos partnersnan atrobe. Nos ta nos ta hasi één op één sessiesnan tambe pa haña tur hende su input i ora nos ta koppel e terug na vèlt. Isha, hopi hopi danki pa bini. Ta interesante pa skucha e informashon aki. Tin asina tantu kos ta pasa den e departamento aki. Mi ta asina kontento di wak e moveshon di e wiel aki ta draai. By the way, un kumindamentu pa John John. John John hasi aña poko dia, mi a wak e, tremendo boso selebrá kuné. John, bo mester sa, di nos parti tambe, mas pabien ainda, nunca ta laat pa esei. Lisha, hopi, hopi danki. Danki na boso. I bo sa ku nos mainta tei, anything ku boso mester pa nos por sigui engrandesé loke ta e informashonnan, nos ta akinan pa asina ki nos por transmití esei. Nos lo ta bèk na augustus, Sigur, sigur. Nos tin ku skibia di biaha. Sí, sí. Nos ta por akab'é. Laga nos continua cu mucho mas. Ban wak un rato, algo hopi importante tambe cu tin cu nos mester tene cuenta cune, pasobra ainda tin hopi hende cu tin rijbewijs, pero nan nan no ta mantene y nan no sa hopi. P'esey mes nos tin nos edicion di Nos Trafico. Ban p'e. Un felis dia mi siguidornan di e seccion di trafico di e programa Nos Mainta. Awe trobe nos ta den e dushi bario di Kudawecha. Manera mi a bisa boso, mi ta haya hopi informacion durante charla di bario y hende ta yama mi tocante e situacion cu nan ke pone luz riba dje. Awe nos ta den e subida, bo bisa bani pabou ki nan ta Sabana Liber, pero ora bo bin ariba, riba e sero pa bai Kudawecha, y aki nos ta na Kudawecha, bani Persela 81 ki nan. Bo ta haya bo ku un ijsplitsing, pero e kaminda ki manera bo ta wak ta di tera i esei ta e asfalt. E problema ku tin kinanan ku durante kongestashon di tráfiko i durante dia tin hopi aksidente kinanan. I e esnan ku ta biba den bario ke un solushon mas rápido ta posibel. Manera mi a bisa ami ta pro flitspal na unda ku bo ta pone na krusadanan asina òf nan por asfaltá e kaminda kinanan pa kaba na unda ku bo por pone bòrchi i asina por drecha e fluho di tráfiko i hende ta bira mas konsiente tambe riba velosidat. Tur e kehonan kinanan tambe mester a oido pasobra nos a skucha hopi biaha ku nan a bai diferente departamento, nan ta reuní firma, pero tòg no ta haya oido. Pues djakinana nos ke hasi un petishon atrobe na e departamento konserní, please duna oido na e e bos di pueblo, di e bos di e bario pa trese solushon. Kòrda bon, nos tin mas ku 100,000 vehíkulo riba kaminda kaba i e ta bira mas. Si nos no pake anja awo, e lo bira pió. Si bo tin un situashon asina den bo bario òf kualke situashon ku bo ta ke trese lus riba dje, tuma kontakto ku mi na 569-4285, mi ta ripití, 569-4285, i ku mucho gusto nos ta bin film'é i pone lus riba dje. A papia, bo sirbidor Tomas Ruiz. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Good morning, Canada. Time to kick. Tur bo por wak tur tur nos produccion riba nos website tambe, naturalmente. Pero esun cu ta mas facil pa bo, bo por disfruta di cada un di e produccionnan di nos mainta y nos ta gradici abo cu semper ta hunto cu nos den cada transmision. Anto hunto cu mi e buki cu ami tambe gusta, e muchanan gust'e pero ami tambe. Buki di pretcionan cu asina hopi informacion educativo, entretenido, colorido y naturalmente, manera mi a bisa bosonan, ami mes como adulto ta gust'ele. Anto awe mi tin e team dinamico di Buki di Pret seca nos pa nos conversa cu nan di un otro aña, di un otro produccion exitoso, vooral e tempo di vakantie. Goedemorgen, hoe gaat het? Bon dia. Bon dia. Ik heb een exemplaar gekregen, bedankt hoor. Je valt in de leeftijdscategorie. Ja, ik ben een kleine meisje. Vertel me over de boeken deze jaar. Ja, het is alweer de zesde editie. Uh, ja, we hebben dit jaar weer allerlei nieuwe dingen. Uh, we zagen vorig jaar, we hebben natuurlijk heel veel bedrijven op Aruba, waarvoor heel veel dank, die ons elk jaar helpen. Uh, maar afgelopen jaar zijn er ook een aantal die hebben gezegd, ja, het kan niet. Dus we moesten weer echt wel in de telefoon telefoneren en mailen en uh, proberen langs te gaan om weer zoveel mogelijk activiteiten te hebben. Dus in totaal hebben we dit jaar 112 activiteiten, wat weer meer is dan vorig jaar. Mm -hmm. um, en ja, we hebben dit jaar uh, ook stickers. Dus de kinderen kunnen, krijgen een sticker als ze naar een activiteit gaan. we hebben challenges, dus ook voor de kinderen die niet naar een activiteit kunnen gaan, is er een mogelijkheid om mee te doen. Je kunt bijvoorbeeld delen uh, wat je leuk vindt om te doen in de vakantie. Bijvoorbeeld een sport of iets van een koken of een, uh, iets met art. En op het moment dat wij dat binnenkrijgen, dan delen wij dat weer met alle kinderen op Aruba via onze social media. En de leukste inzendingen kunnen dan weer prijzen winnen. Dus ook voor de kinderen die thuis blijven of uh, misschien toch op vakantie gaan, kunnen ze uh, meedoen met Bokkie die Pret. Want dat is voor iedereen. Dat is voor ons heel belangrijk dat het inclusief is. Is het eigenlijk uh, plus minus hoeveel kinderen meedoen aan Boekje die Pret? Hebben jullie ja, wij kunnen het niet plus minus een cijfer, zien, nee? Maar wij zien wel dat het ongeveer uh, ja, zeg maar 4.000, 5.000 keer gebruikt wow. wordt okay. in de vakantie. Dus dat, uh, wij zien nou niet de unieke mensen, omdat ook heel veel reserveringen lopen via andere organisaties. Mm -hmm. Maar um, ja, als wij zien in onze systemen, dan zien we dat er in ieder geval 5.000, 6.000 uh, keer deelgenomen wordt. Dus wij hopen toch zeker wel ja, iets van 1000 uh, kinderen een leuke activiteit te geven. Maar ja, ieder kind is eigenlijk blij. Want ja, mm -hmm. wij zijn de afgelopen weken op de scholen geweest mm -hmm. om het uit te delen. En ja, de kinderen zijn allemaal enthousiast. Ze gaan gelijk kijken of ze niet op een foto staan. Want dan zijn ze famous. Juist. En uh, daarnaast ja, vinden ze het gewoon een heel leuk boekje om ja. te krijgen. Er staan natuurlijk puzzeltjes in, ja. kleurplaten. Uh, dus veel meer dan alleen. En informaties ook. De informatie voor de kinderen vind ik toch wel leuk met uh, die dieren die binnen jullie hebben. Jullie hebben ook uh, plaatsen waar ze kunnen workshop gaan doen. Mm -hmm. Ze kunnen allerlei dingen doen. Dus het is echt heel leuk voor de kinderen, voor de hele familie. Ja. Want ouders uh, genieten ook van. En ook dat ze krijgen speciale prijzen. Ze, ja. ze kunnen meedoen aan een heleboel dingen, activiteiten. En dat is leuk. Want soms weten de ouders ook niet waar ze kunnen de, de kinderen brengen. Waar ze toch wel een goede prijs krijgen voor verschillende activiteiten. Dus het, het wordt echt, echt, voor mij is het echt een leuke boekje hoor. Met heel veel informatie. Ja. Dankjewel. Yes. Bon dia. Bon dia. Contami tambe di bo experiencia di buki di pret, ami ami gustele, ma bisé caba mi ta mi ta tawara pa mi un. Sí, well, esaki ta mi di dos aña cu mi ta yuda dus cu e buki di pret como uh, vrijwilliger. Anto, well, aña pasa, e aña aki nos tin un reservation system nobo. Pero manera semper e prome dia ora e habri ta un tiki loco, por ta e site ta cay un tiki, hende ta ansha, pero toch nos ta logra haña hopi reservacion, manera Ketty a bisa, tin hopi hopi mucha cu ora bo yega pa presenta e buki nan ta hopi entusiast, nan ta wak kico tin, e dia ey semper mi ta bisa juffrouw pa un diescinco minuut e les ta stop, pasobra nan ta cuminsa di biaha, oh kico tin, kico por haci. Si mi tambe ta den e buki, dus mi ta haña e hopi leuk ku nan ta looking forward pa haña e buki i ku nan ta hasi uso di dje tambe pa e vakansi, Sí, sigur. pasobra bo sa, esei mi a kabi kombersá un rato pasá tambe tempran ku ata ku no tin muchu kos ku muchanan hasi. Anto ora bo ta krea konan, por ehèmpel, pa nan por hasi huntu ku famia i mayornan tambe ta wak, e ta yuda nan tambe, no? Lamentablemente no ta tur mayor tene e mesun bon pa, por ehèmpel, bai biaha òf pa tur dia bai un lugá. Anto e ta bira e ta bira un expensive demasiado den kartera di mayornan. Pero ora bo tin sierto aktividatnan i hopi di nan tambe mi ta wak ku no ta enserá ni tampoko bo mester paga. Tin aktividatnan ku bo por hasi ku bo yu ku ta konan gratis, pero Ku bo por hasi huntu. Tin e mucha aktivo na un manera positivo. Anto e informashon ku boso ta pone aki den ta hopi hopi leuk. Miske men eksperensia di bo den e dos aña aki ta ta fantástiko. Sí, asi esei mi por bisa i tambe e challengesnan ku a bin nobo ku manera Ketty ta bisa bo no mester hasié bai un kaminda bo por ta na bo kas i huntu ku bo famia bo ta traha un reseta i ku bo ta share ku nos. Dus nos ta keda di hasi e parti inclusiviteit tur manera ku nos por. I tambe den kosnan ku ta bin nobo, aktividat, por ehèmpel manera Post Aruba ku ta nobo e aña aki ku bo ta hasi un tour i ku por ta bo tin ku paga un sinku florin ku no ta algo hopi. Korekto, si. Pero manera wak e Monument Mystery Challenge mi ta haya algo hopi leuk. Yes. Ku tambe bo por dut mee, anto ta siña muchanan hopi. Por ehèmpel e nan nos ta wak e ultimo buki di pret ku nos tene. Bo ta wak e muchanan ta enjoy. Nan ta bai diferente kaminda, nan ta hasi hopi aktividat, nan ta haya hopi informashon, no solamente den e buki, pero ora ku nan ta sali tambe bai diferente lugánan. Anto esaki ta pone ku e fakansi no ta bira boring. Anto e muchanan ku ora bo, nan ta get bored hopi lihé. So bo mester tene atenshon, pero pa hasi konan positif ku nan tambe, ku ta inspire e mucha tambe. Anto dat is toch wel leuk hoor, dat ze gaan naar verschillende plaatsen, ze leren iets. Ze doen iets, ze zijn helemaal actief. En dat is het ook met de kinderen. Anders worden ze gewoon, ze willen helemaal niet meedoen als het gewoon boring is. Dus het is echt leuk wat jullie hebben. Tele Aruba pa participá, hè? Ja. Aña pasa, aña, mi ta pensa, mi ta kere ta pa tres, cuatro aña. Yes. Sí, sí. Hopi, hopi. En de kinderen genieten ervan. Wanneer ze hier zijn, vinden ze het toch wel leuk. Dus ami ta contento cu bosonan ta haci esaki. Pregunta, tin mayornan ta puntra si acaso, si acaso e mucha no a haye, si ainda no por haya un exemplar, waar kunnen ze krijgen? Ja, ze kunnen altijd even een mail sturen naar ons. Ons mailadres is info at boekidipretaruba dot com. En als ze dan uitleggen wat de situatie is, dan kunnen wij kijken of zij in aanmerking komen voor een extra boekje. Want wij zeggen eigenlijk op school altijd, dit is je Paspoort. paspoort en schrijf je naam erop, je krijgt er maar één. Want we hebben ook niet zo heel veel. Dus we kijken altijd en we gaan naar elke school. We geven het liefst de boekjes echt in de handen van de kinderen. Dat we zeker weten dat ze er zijn. Dat ze er eentje krijgen. Maar goed, soms kan het natuurlijk wel eens zijn dat ze er eentje missen. Of dat er toch een extra zieke is. Want ook daar proberen we rekening mee te houden. Of als er ouders zijn die thuisonderwijs geven, dan kunnen ze ons ook contacten. Want elk kind heeft recht op een boekje. Juist, dat is leuk hoor. En dat is echt belangrijk, dat de kinderen een boekje kunnen krijgen. Als mensen nu willen contact nemen met jullie, hebben jullie een nummer op social media? Wat moeten ze doen? Ja, social media sowieso. Ja, si, dus nos tin e Facebook, ku di Buki di Pret, ku nan por message nos, i tambe e e-mail ku Ketty a menshoná, dus e info at buki di pret aruba dot com, ku nan por contact nos pa kualkier pregunta, pa kualkier si nan mester buki tambe, nan por reach out nos pa kualkier pregunta ku nan tin. Sí. Oké, oh wel, mi kier felicitá boso nan, gefeliciteerd. Danki. Met een ander Danki. exemplaar, met een andere echte Boekje di Pret, heel, voor mij, het is belangrijk, want het heeft heel veel informatie voor kinderen en voor de ouders, voor de hele familie. Ja, ja. Hartelijk bedankt jullie, de hele team van Boekje di Pret. Ja, bedankt. En bedankt Tele Aruba dat we hier mogen zijn, maar ook alle bedrijven en alle organisaties. Want we doen dit samen op Aruba en alleen konden wij dit niet doen. Dus het is leuk om de hele gemeenschap te zien die het omarmt. En samenwerken, dat is heel belangrijk. Bedankt, danki na bosonan dushi. I nos ta bai laga un rekopilashon pa bo wak kon leuk ora e muchanan ki ta pasa ku buki di pret i unda tur nan bai. Vooral ora nan bishita Telerua nan ta nan ta enjoy. Mi ta kòrda e último ami mes a yuda nan pa nan baila pa nan hasi diferente aktividat sin konta Ivan. Nos tur a duna nos parti na e muchanan. Pero atrobe muchanan ta simia ku Dios kier planta pa e mustra ku e dia di mañan nos tin un futuro i ta danki na nos muchanan. Ban duna nan amor i kariño i trata nan dushi e temporada di fakansia akinan. Nos ta bai wak e konklushon, aki rato nos ta bek. Bon dia, nos ta ku nos mainta, nos ta ku Gideon. Kua skol bo ta bai? Rosario. Bo tin bestia? Si. Si. Un ki bestia bo tin? Un kachó. Kuantu aña bo kachó tin? Sinku aña. Sinku aña ku bo òf sinku aña na bida? Sinku aña ku mi. Ki bo gusta hasi? Come. Bon dia, aki ta nos mainta. Mi nomber ta Ian. Um, cuanto aña bo tin? 11 aña. Um, bo tin un cachó of un pushi? Mi tin dos cachó. Um, cua scol bo ta bay? Awor mi ta bay Sint Paulus. Ki bo gusta haci? Usa mi telefon 24 shete. Den serio? Si. Bon dia, nos ta na Nos Mainta y no, mi nomber ta Chris. Ki ta bo nomber? Ethan. Bo tin bestia? Si, dos cachó. Ki ta nan nomber? Pastechi cu croquet. Ta bon mi no por come nan. Pasobra asina mi lo a come nan caba. Ki scol bo ta bay? Princesa Amalia. Ki bo gusta haci pa fun? Bai riba mi tablet 24/7. Bo ta haci Bo ta haci sport? Si, mi ta train futbol na asa. Kima bo ta haci? Tambe mi ta gusta hunga cu mi ruman Lego tin biaha, tambe mi ta gusta traha Lego sets. Bon dia, awe ta di nos dia. Bon di, how your nomber te yama? Max. Mi nomber te yama Navin. Ki bestia bo tin? Un cachorro. Ok. Y kico bo ta gusta haci? Hunga. Ok. Y ki sport bo ta gusta? Baseball. Ok. Y what, what baseball team bo ta? Rockets. Rocket? Si. Ok, ok. I got you. E nos ta bek den nos mainta, nos ta hopi contento cu abo tambe ta hunto cu nos y a mainta manera semper nos tin nos invitadonan y hunto cu mi un cara conoci cu ta un invitado cu casi tur tur aña pa hopi aña e ta bin bishita nos e periodo akinan. Pakico? Pasobra ora scol ta bay cera nos tin cu prepara muchanan cu ta bay studia den exterior. Anto Franklin awe ta conoci pa ta un hoben cu a make it na Hulanda y con e por a deal cu un budget asina chikito pero biba manera miyonario. Franklin, como bay? Feliz mainta. Bon dia Xiomara, masha danki pa invitacion y danki pa ta awe. Y si, dus awor aki mi ta bek ya oficial mi a bin biba bek Aruba, ke men despues di 11 aña bibando na Hulanda. Y e aña aki mi tin algo special, mi ta duna un workshop cu yama Bo Placa Bo Futuro hunto cu Ban Studia. Y awe tambe nos tin dos hende di Ban Studia of ya un di Education USA y un di Ban Studia. Di Education USA ta Sylviane Krozendijk y di Ban Studia Rebecca Nadal. Y hunto nos ta colabora pa duna un workshop tocante budgeting, maneho financiero y tambe mucho mas na tur studiante cu ta bayendo Hulanda y Merca y tambe studiantenan cu ta keda Aruba. Esey ta Rebecca? Si. Rebecca, ke rato mi ta combersa cu bo, nos ta sigur ken ta ken pa nos bay combersa. Pero conta mi un poco di bo meta cada aña cu bo ta haci esaki pa hopi aña caba, Franklin. Y mi ta gosa di bo banda pasobra loke abo por a studia ayanan, mi ta bisa atrobe loke bo a siña, loke bo a implementa pa abo por a survive y studia pareu, no ta ta facil. Pero bo a converti esaki den algo positivo hink'é den un buki cu ta yuda e muchanan na momento cu nan tin cu bay den exterior y no solamente e challenge di studia ta bay ta uno, e challenge di heimwee ta otro, pero e challenge financiero tambe ta uno. Pasobra si semper bo depende di mama cu papa pa yuda bo, aya no tin mama cu papa. Kimen abo a make it happen den un buki y awo bo ta bezig ta hacié mas grandi di door duna workshop na muchanan cu ta bay studia afo. Korekto. Dus mi mes a bai na Hulanda ku 17 aña i e transishon tabata basta duru, ke men di Karibe pa Hulanda òf den eksterior. I dor di esei mi a skibí e buki Living Rich as a Student in the Netherlands pa yuda tur studiante i tambe young professionals kon pa manehá nan plaka pasobra tin hopi research ku a wòrdu hasi na studiantenan di Karibe dikon nan ta. nan ta haya studievertraging of tin hopi stress y un di e factornan ta e maneho financiero. Y vooral ora bo bay studia afo, ke men bo me bo ta haya un lening, Aruba lening, duo, tur cos ta nobo, bo mester paga huur, bo mester cera seguro, ke men di yong caba bo ta haya hopi responsabilidad. Y cu e buki aki m'a yuda hopi studiante, ke men m'a yuda mas di 2000 studiante door di workshops y tambe cu studiantenan a lesa e buki. Y cada aña e meta ta pa prepara e siguiente generacion pa nan ta hopi mas miho para financieramente y tambe pa ya duna nan e oportunidad pa hasta bin bek Aruba. Pues esey tambe ta un di e struikelblokken cu hopi studiante ora nan caba nan no kier bin bek pasobra nan ta bisa Aruba ta caro of no tin oportunidad. Pero una bes bo sa con pa maneha placa bo ta realisa cu tin mas hopi oportunidad ki nan y p'esey m'a bin bek tambe. Sí, e ta, no ta importa e ora ey na unda bo ta biba, pero si bo por maneh'é, bo ta maneh'é tur parti di mundo. Corecto. Ta interesante pa nos combersa un rato tambe cu Sylviane, cu ta di parti di USA. Dus mi ta djis pensa, e ta diferente studia na Hulanda y studia na Merca y e maneho di bo parti financiero tambe ta diferente. Sí, corecto. Sí, mi nomber ta Sylviane. Danki pa e espacio di Education USA. Den mi parti mi ta e academic advisor. Mi ta yuda tur e studiantenan Arubiano cu kier bay studia na Merca. Zowel si ta studia so of si kier bay tambe cu scholarship den deporte of arte. Anto fuera di esey e ta hopi diferente si bo compare cu Hulanda pasobra na Merca e ori e budget ey ta hinca tur cos. Ke men bo tuition ta hinca aden, bo living on campus, bo meal plan, health insurance, books. Ke men e ori e ta un solo bedrag cu ta encera tur esakinan, compara cu Hulanda esey ta verschillend. Dus e parti ey ta hopi importante pa e muchanan ta na altura cu e bedrag ey, ke men kico tur ta hinca den dje y kico ta e cosnan extra tog cu Lo bo mester di zorg pa bo tin un extra placa Pero con bo bay bin bo mester siña tog atende cune. Correctamente. E ta hinca den dje pero si bo maneha robes algo ta cay afo. Si, pasobra e ora e ora bo tin cu zorg pa bo sa bon con bo ta dividiele di cu e Aruba lening cu bo ta haya of e scholarshipnan cu bo ta haya. Anto e ora wak kico bo ta resta y kiconan extra lo bo por haci. Anto ya, si bo tin scholarship esey tambe ta bon, pero e ora pa bo sa kico ta cover y kico no ta cover. Anto e ora e dia ey e ora ami lo haci e parti di Merca y tambe lo mi tin un studiante cu ta bay ta invita cu awor aki ta studiando na Merca pa asina e tambe conta con esey ta bayendo awor aki cu e ta studiando. Hopi bon. Laga nos por pasa rato ayo pa Rebecca. Rebecca, bo parti ta hinca tur esey den un solo plan. Correcto. Mi ta magina lo esey. Si, nos, ya, nos ta, ami ta di Ban Studia, anto e Ban Studia tin un oficina cu a habri na maart. E idea ta pa yuda guia cu informacion na tur studiante eigenlijk cu ta caba nan hoger onderwijs cu ke sigui studia. Dus sea ta localmente, regional, Merca of Hulanda. Y cu e cu e idea aki nos kier organisa workshopsnan cu ta relevante, cu ta echt duna e muchanan tools pa nan usa diariamente. No y ya financial literacy ta algo mundial no. Dus siña budget ta algo mundial e no ta e no ta conta pa Hulanda so pero claro nos ta haci uso di nos talentonan young cu ta bin cu informacion y dus first hand information la cabe pasa den djele y e ta fresco y e por dunele fresh fresh na e muchanan awor aki. Mi ta e mas importante den nos idioma. Bo sa pa combine den nos mesun idioma cu e informacion ta bira un poco mas miho. Corecto. Mas facil, no? Mas accesibel. E e muchanan di awendia nan kier e informacion, nan tin un tiki miedo pa bisa cu nan kier e informacion, pero ora bo pone e workshopnan aki available, bo ta ripara cu nan ta presenta. Dus esey nos ta haya hopi importante pa sigui Manera nan ta bisa plama e informashon ku nos t'ei pa informá boso, anto pa nan no sinti ku nan ta nan so. Interesante, Xiomara den su introdukshon a bisa ku bo ta haña un suma di plaka, esei ta loke bo ta tende hopi biaha, ku e no ta sufisiente. Pero. Bo mester hasi di loke bo ta haña, hasi el e grandi. Esei ta un bunita entrada, especialmente pa Franklin. Franklin, abo make it happen y bo ta bezig awor aki pa mustra nos con bo hacié y yuda otronan hacié mesco cu abo haci. Corecto, paso ban pone si un studiante bay cu e startpakket di Aruba Lening, esey ta 15.000 florin. Y bo sa haya si un situacion cu un studiante por bisa bo, ey, m'a gasta full e 15.000 den dos luna y e no ta suficiente. Bo men 15.000 pa henter hele studie? Esey ta e startpakket bo ta haya na cuminsamento y despues bo ta haya un termijn betaling di cada seis luna di 3181 florin, pero e startpakket ta eenmalig. Esei ta eigenlijk djis pa bo kuminsá na Hulanda. Pa bo hasi inrichting ku tur e Juist, pero e kos ta ku imaginá bo por haya 100.000 mes, yu e no ta bisa bo kon pa gast'é. Ke men si bo duna un studiante un suma asina grandi, nan no a tin eksperensia ainda kon pa gast'é. Leke empesá e tipo di workshopsnan ki ta hopi efektivo, paso e studiante ta esa di bia kon pa gasta e plaka na un manera hopi bon, hopi konsiente i tambe Kisas e por krea oportunidatnan dor ku tin e e lening aki. Ke mesei ta e e whole point di e tipo di workshopsnan aki ku e ta laga bo yega hopi mas leu den bida ora bo atendé paso e ta kambia bo perspektiva komo ta wak plaka. Franklin, rápidamente, unda e workshop ta tuma lugá, ki ora i ki dia? Sí, e workshop lo tuma lugá na Universidat di Aruba. Studiantenan por kis pa atendé sea 16 òf 18 di yüli. Y nan por registra via nos plataforma, dus riba Instagram of Facebook di Ban Studia of Living Rich as a Student. Y dia 16 e ta di 5 or y mei pa 8 or y mei y djasabra 18 di juli e ta entre 2 or cu 5 or. Ke men e nos ta bay tin dos grupo, e ta casi full caba, ke men nos a nos a echt promote y tur studiante a a registra di bia, ke men Ai nos tin un par di cupo cu a resta, pero studiantenan por kies entre e dos DNA y tambe nan por trece max un mayor. Ke men nan mester actua lihe. Hopi bon, hopi bon. Mi ta gana di bira studiante trobe, pero no sigo siña manera. Xiomara, nos ta Franklin, cera. boso nan tur, hopi danki pa haci esaki, danki pa bini pa sigui haci e conan aki pa e studiantenan, pa e mayornan. I atrobe tur loke bo por haya grap den bo konosementu, e ta bon bini hasiele, paso afó e ta bai ta pará riba bo propio pianan. Anto, Franklin, rápidamente nan por haya e buki tambe e dia ei di bo? E buki e lo ta optenibel pa kumpra i tambe ban pone, pasobra mi tin un kantidat hopi limitá na Aruba awoki, pero tin na Plaza Bookshop si. Oke, perfect. Nan por pasa buska aya. Hopi danki, Hopi danki. sukses Masha bosonan danki. i sigui hasi e bunita trabou di yuda nos studiantenan pasobra mañan Nos ke pa nan regresa, nan bin bek y cu nan por ta hendenan exitoso riba nos bida baranca. Y asina aki tambe nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Hunto cu tur e bunita hendenan aki. Team Dinamico Xiomara, nos ta despedi. Nos Nos ta ta despedi di desea un boso. feliz dia. Tur cos bon. Bye. Masha danki.